Moi, c'est inspiré d'une histoire personnelle. Ma mère était anthropologue, elle a vécu très longtemps en Amazonie, elle a failli mourir là-bas. Donc cette histoire, en quelque sorte, est un peu le scénario B, la version dans laquelle ça se passe pas bien. Et moi, je suis parti en Amazonie, j'ai passé beaucoup de temps là-bas et c'est un voyage qui m'a transformé, qui a transformé ma relation avec ma mère. Et j'ai eu envie de convoquer le spectateur dans ce voyage. J'ai eu envie de le convier là-dedans et en même temps, j'avais envie d'offrir une plongée dans le passé, dans les souvenirs, dans ces souvenirs qui nous hantent, souvent parce qu'ils sont tellement beaux qu'on n'arrive pas à les oublier. Et c'était cette espèce de double voyage qui m'intéressait.